Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg saum huab saum cua txhua txhua leej na. Ntawm no laj nauv, no yog niam ntxawm tshiab na. Kho peb hom khaub ncaws rau niam ntxawm hnav thawj zaug ua nyab tshiab, niam pog kho. Niam pog kho zam rau nyab hnav. Tus muam yog tus no na. Tsis kev nplua rau txhais ko mas. Tus muam ua luag yog tus no. Tab tom yog hluas nkauj 14 los 15 koj na? 13 xwb mus. Tus muam thiab tus niam ntxawm. Peb cov khaub ncaws Hmoob Dlawb ces zoo no na. Ob tug nam no xav ua nyab tshiab kawg. Ob tug xav ua nyab tshiab kawg, ob tug hnav ib zaug seb. Los lom zem lam tso dag ua si xwb na. No yog tus muam thiab tus niam ntxawm. Muab khaub ncaws los hnav ua si na. Ntawm no yog tus muam yuav ua luag mus na. Yog tus niam ntxawm. Nej puas tau tsaug zoo nkauj na? Tawm thawj xwb. Vauv tshiab nyab no. Nej qia taub kawg lawm. Sawv kev mus saib niam tais lawm na. Qhov no yog tus kwv, qhov no yog tus yawm yij. Peb sawv daws ob peb leeg na. Pem no yog tus txiv ntxawm. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsoom saib cov hnov sawv daws. Nej pab mus follow pab mus đăng ký lub YouTube no rau peb sawv daws, ua rau qhov peb, koj txhawb kuv, kuv txhawb koj kom peb muaj kev lom zem muaj kev vam meej na. Nyob zoo. Ntawm no yog tus txiv ntxawm na, tus txiv ntxawm yog kuv txiv na, tus txiv ntxawm coj mus saib niam tais na. No yog tus niam pog na, no yog niam ntxawm thiab tus kwv na. Tus txiv ntxawm coj mus saib niam tais na. Saib tag, Yeej Lwm mus mas Yeej Lwm. Saib tag nrho kuv tus txiv ntxawm lawv tsev, Hmoob no yog yim Hmoob, peb leeg coob coob na. Nyob tom no peb mam rov qab tsis Koj nyob tom kws no, niam mus nyob tod. Koj mam nias lub kuai. Ua mas ib ntsis koj mam txiav. Ntawm no yog kuv tus txiv ntxawm. Ntawm no yog tus vauv tshiab. Vauv tshiab, tus me me ntawm no yog tus kwv, tus no yog tus yawm yij, tus no yog tus kwv, hlob tus kwv nyob tom no. Ua kom pom pom peb, pom txhua txhua li. Lub los sawv kev peb saib niam tais los lom zem os, muab thaij rau peb tsoom phooj ywg tau saib na. Nej los maiv no tso tsis los no yom. Coob pom los kuj pom na, pom nram tus ti kuj pom. Koj sawv tom no haj pom koj, koj me aiv tag nrho lub tsua, tam no peb yim neej no koj yog tus me koj. Thaum nram ntej zog niam ntxawm. Tam no yog niam ntxawm tus kwv. Tshuav lub no tuav no. Video. Tshuav lub no, niam tij, niam ntxawm Suav, tshuav lub no. Lom zem kawg li na. No yog niam ntxawm tshiab. Ib ntsis koj mam nqis koj ub na. Ho ces ib ntsis koj mam nqis koj ub, ib ntsis ntsuab mam nqis koj ub. Sib phim kawg li na. Yuav tsum sib sib hlub os. No mas loj siab zoo nkauj zoo nraug sib phim kawg li. Mus lauj. Mus txhob tsiv los. Mus yaib tau los ces koj tsiv los ntej. Niam ntxawm, mus tau rov qab los. Tag kis nej los.